YPK Rehobot dari TK, SD, SMP mengucapkan turut berbahagia yang sangat dalam atas pemberkatan nikah anak kami. Hari ini telah dilaksanakan pernikahan yang kudus. Semoga pernikahan yang kudus ini bukan hanya hari ini, sampai selama-lamanya, sampai Tuhan yang memisahkan. Amin, amin. Puji Tuhan, satu pesan kami dari semua yang hadir pada hari ini. Kiranya rumah tangga ini dibangun berdasarkan dengan kasih Kristus. Sia-sialah rumah tangga dibangun dengan kekuatan manusia, kekuatan suami istri, jikalau bukan karena kekuatan yang dari Tuhan Yesus Kristus. Amin. Bangunlah rumah tangga, dudukkanlah rumah tangga di atas dasar kasih Tuhan Yesus Kristus. Mulai waktu tadi di gereja sudah ikrarkan janji di hadapan Tuhan dan jemaat sampai selama-lamanya. Tadi ada kata lagu, dua hati sudah menjadi satu, dua jantung sudah menjadi satu jantung. Ini bahaya juga ini. Dua jantung jadi satu jantung, kalau satu berhenti, dua-dua berhenti semua. Tapi itu hanya sebuah lagu. Puji Tuhan, kiranya Tuhan memberkati sekali lagi pernikahan ini dan kedua keluarga tentu merasa sangat berbahagia hari ini dan semuanya, termasuk abang dan adik-adik semua berbahagia. Tentunya kami semua rekan-rekan kerja Ibu Tiar, dengan kehadiran kami semua hari ini bersama anak-anak murid, bersama suami, para kawan-kawan, satu kami tunjukkan bahwa kami semua ikut berbahagia bersama-sama, bahagia di dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Terpujilah nama Tuhan. Haleluya. Amin. Amin, amin. Kami mau monortor, minta lagu. Iya, Bu. Apa lagu? Pangido dainang ma, pangido dainang ma. Ala rap do hami torus dohot Bu Tiar, jadi laguna rap. Oke, rap, rap. Baen hamu parmusik nami, rap. Iya, rap. Rap sanimbu tua, tu dia holan tu sidongan, itu katanya. Rap sanimbu tua, tutu dalam lupa doho. Huboto roha sian na songon i pangalaho. Olo adong di sangkupki, rap hita ito pasudahon i. Ulang sai gabu sian, antar didok holong roha. Margabu songon aha, molo-molo iba aha, molo-molo iba aha. Margabu songon iba aha, molo-molo iba aha, molo-molo iba aha. Rap sanimbu tua, tu dia holan tu sidongan, itu katanya. Rap sanimbu tua, tutu dalam lupa doho. Huboto roha sian na songon i pangalaho. Molo adong di sangkupki, rap hita ito pasudahon i. Ulang sai gabu sian, antar didok holong roha. Margabu songon iba aha, molo iba aha, molo iba aha. Margabu songon iba aha, molo iba aha, molo iba aha. Jadi hami ndang pala godang gok boto sahata. Jadi ini aja yang bisa kami berikan, support kehadiran kami ini aja yang nengok ya. Jangan nilai nanti seberapanya. Tapi inilah yang boleh dan inilah kami yang bisa datang. Anggaplah udah seluruh ini ya. Oke, semoga bahagia. Amin, amin. Jadi, anu, Om. Oke, pande nami. Baen hamu ma jo lagu Melayu, Tortor Batak. Gadis Melayu. Gadis Melayu, oke. Tortor Batak, baen ma amang pande. Iya, Gadis Melayu. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si baru coba dengan goyang gending. Aduh seksinya sayang, aduh gendingnya sayang, dua anak muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si baru coba dengan goyang gending. Aduh seksinya sayang, aduh gendingnya sayang, dua anak muda bergoyang-goyang. Goyang indah sayang, lenggak-lenggong. Goyang indah sayang, ditengah-tengah. Kami melangkah berputar maju mundur, ikuti irama, irama Melayu. Bawalah ulos sayang, alang selendang. Kita menari sayang, sambil berdendang. Lambai-lambai dan bertari-tari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si baru coba dengan goyang gending. Aduh seksinya sayang, aduh gendingnya sayang, dua anak muda bergoyang-goyang. Galeng Sapola goyang di boru Toba. Ora tutu di tahe da pangeora. Alai bicara angkola dari bapa. Marhita-hita songon na maserang. Asa dapot na tasangkapi, dapot na tasangkapan ni bapa dohot oma. Sai rumah tangga na mangolu ma hamu di harajaon ni Debata tu joloan ni ari on. Ingot damang ma i nangkin hata ni jamita na mandokkon unang sarombang dohot portibi on. Artina, dung dijalo hamu pasu-pasu pardongansaripeon i, gabe marngolu na imbaru ma hamuna. Artina nangkiningan i tung bagas dijabarhon amanta pendeta, bentuklah rumah tanggamu supaya kamu bisa dipandang orang, supaya kamu juga tetap menjadi anak-anak Tuhan. Ingkon i do tong ingotonmu ate. Jadi marurat ma hamu rumah tanggamu on tu toru bagas, mardangka tu hambirang, marranting tu hausiamun. Ruhut ni angka parpinomparon dapot ma di hamu tu joloan ni ari on. Ima tutu. Dengan alasan i do pe na dokkon nangkin marurat tu toru bagas, marmental hakristenon ma hamu tu joloan ni ari on ate. Pos rohanami. Jadi tu lae pe dohot tu ito, nangkin holan sae tarpasu-pasu siburoki on, pintor jalang ito do ahu. Ito, ompung, ndang holan ho be ompung duaonna, dohot nama ahu duaonna, pintor ni mana. Ate ito, amen. Amen, amen, amen. Jadi i do na taparsinta na marianakhon i. Ba nang di laengku pe dohot ito, ba anggiat ma tu joloan ni ari on lam hipas-hipas hamu ate. Nangkin tutu nunga las rohanami ma parsaulion angka na pinaenmuna, na pinatupamuna marhite sipanganon i. Las di las rohanami ma i. Anggiat ma tu joloan ni ari on di lae dohot ito pe lam tarpasu-pasu berkat na sian Tuhan ate. Las rohanta. Jadi songon ro do hami sian dongan sahutamuna STM Kampung Asia. Ito dohot ho lae. Dua ma nuaeng on sipasahaton ni anggaran dasar na sian parsahutaonta ate. Siliat dohot anggaran ni STM. Suang songon i ma annon dohot na naeng sipasahaton nami angka parbue ni holong di parsaoranta na uli i, di parsaoranta i. Ala sada anak sada boru do hita ate. Jadi di angka ulaon na ringkot, baik pe di angka parpanumpahion manang di angka parbue ni holong pe, pasahaton nami ma annon tu hamuna, jangkon hamu ma dohot las ni roha ate. I ma tangiangta, laengku dohot ibotongku, songon hata na tuatua na mandokkon, asa tombak ni Purbatua ma inna parhau na limutlimuton. Sahat ma laengku dohot ibotongku, sahat tu na saur matua. Jala marpinompari angka pinompar na boi sipaihuihuton ate. Ima tutu. Sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia annon na boi tarpasahat hami sian STM-ta dohot sian angka rahorahot ni punguanta i. Amanta Debata ma na manambai pasupasuna. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat pasahat hami annon parbue ni holong tu hamuna, bona ni hasuhuton. Sahat ma hita saluhutna tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma. Ima tutu. Ala naeng pasahathon parbue ni holong ma hami tu bona ni hasuhuton nami di bagasan tingki on. Baen damang ma jo na girang-girang i baen. Gabe, gabe ma. Pilih, pilih. Jadi songon i ma tu hita. Jala las di tingki on, hami dongan tubumuna, pinompar ni ompunta Raja Naipospos, boru, bere, ibebere na adong di Perawang on. Amanguda, ito. Huboto do hamu jolma na sibuk di angka parkarejoan i. Alai anggo tu punguan i, dilean hamu do rohamuna, disita hamu do nang angka tingkimuna, di na mandohoti punguanta punguan i ma punguan Raja Naipospos. Jala las di tingki on, di ulaon las ni rohanta, pasahaton nami ma parbue ni holong, i ma sian tonga ni punguanta. I ma. Marhite anggaran dasar na tasepakati i ma di ADRT-ta. Amanguda, hita do na patupahon on, jala sian hita do on, mulak ma tu hita. Otik ndang sihataon, godang ndang sipujion. Dohonon nami ma songon hata situatua na mandok, asa tingting na tinompa ma golanggolang pangaruhutna. Molo pe otik so sadia anggaran dasar sian tonga ni punguanta punguan Raja Naipospos, Tuhanta Debata ma di na manggohi pasupasu. Suang songon i ma nang sian hami angka tumpak pribadi nami, di na so pasahathon dope, saonari ma tong pasahaton nami tumpak sian hami. Antar songon i ma hata sidohonon nami sian tonga ni punguanta punguan Raja Naipospos, mauliate ma. Mauliate ma. Mauliate ma tadok tu Tuhan i, ala denggan do ulaonta nangkaningan sian jolo ni Tuhanta i, marhite naposona pasupasuon di hamu anggi nami dohot anggi boru. Ro do hami dongan sapunguanmuna Toga Marbun, i ma mangkalashon di ulaonta sadari on. Di hami sian pengurus ni punguanta, na manumpahi do di hita na marpunguan nga dos ni rohanta di. Na i ma na boi pasahat hami sian BPH. Mauliate. Mauliate, ketua. Inna urat ni bulu, toguan tu ni badang. Togu pe na mardongan tubu, toguan dope hita na marpadan. I do, i do, i do, i do. Jadi di hamu, di ampara sidoli, anak ni dainang, ro do hami so sesuai dohot undanganmu marga Sihotang dohot angka uduran na i pudi. Tung songon on pe haroro nami, ampara, las ma rohamuna. Tung so sadia pe godang nami, anggo hami sepakat do sude, sisada tangiang do hami. Sai anggiat ma pengantin baru on keluarga na bahagia tu selanjutna. I ma tutu. Margogo ma nasida mangula angka siulaonna na hombar tu lomo ni roha nasida na isetujui ni angka Tuhan. Jadi manang otik so sadia pe silua nami, ampara, tung haroro nami ma jangkon ampara niba. Songon hata ni natuatua mandok, tintin na tinompa ma golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe parbue ni holong nami, Tuhan Debata ma na manggodangi pasupasuna. I ma tutu, dongan sapadan. Sidok boti ma sian hami, pinasa. Mauliate ma. Dongan tubu na marboru, bere, ibebere, nang songon i na mardongan sapadan, baen damang ma na ribur-riburna i, asa ipasahat hami tumpak nami tu bona hasuhuton, baen damang ma. Gabe, gabe ma. Kehidupan itulah Yesus, katakan, aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Katakan glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Hata mauliate dohot tangiang i do na boi tarpasahat hami tu hamuna. Asa anggiat ma antong digantihon Debata marlipat ganda na nilehonmuna i tu hami, songon i ma nang di hamuna dilehon nang angka sinadongan tu joloan ni ari on. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, sabagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, suang songon i ma nang di hamuna na mangalean. Mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna. Songon i ma di hita, di hamu parumaen. Ate. Jomput hamu ma, baen hamu ma tu kantong ni on, anak. Ama ni harapan on. Sapala na hupillit, sapala na hutorop. Martoba. Pena masa, hongkoponku nama ho. Ho nama di au, au nama di ho. Cinta sehidup semati. Ya, tepuk tangan buat Halefi. Manungkun ma hami, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, sipanganon masak nang tong parsoloni. Sidok boti ma hami, raja ni amangboru. Nunga dipasahat hamu tu hami pinggan panungkunan. Asa jolo pasahat hami ma tu hamu sada pinggan pangalusi. Asa tung sada hamu raja ni amangboru nami, di na mangalusi sisungkun nami. Gabe, gabe hulahula. Suang songon i ma amangboru. Mangido partingkian ma satongkin. Mauliate parjolo tapasahat tu Amanta Debata di basana. I ma tutu. Tarlumobi ma di hamuna hulahula nami dohot rombonganna saluhutna. Di naung ro hamu tu bagas nami, di bagasan hahipason, di bagasan las ni roha. Suang songon i hami di na mardongan tubu, tongtong di bagasan las ni roha, di bagasan hasehaton sian Tuhanta, i ma na parjolo hamauliatehononta tu Debata. I ma tutu. Raja ni hulahula, hata ni natuatua na mandokkon, asa tektek inna mula ni gondang, serser mula ni hata, sise ma tutu mula ni hata. Di na manise ma tutu di raja i marhite indahan masak na hupatupa hami, raja ni hulahula, otik so sadia. Hata ni natuatua na mandokkon, asa marbau tanduk inna marbau holiholi, godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. I ma tutu. Sai saudara ma antong tu bohi, sipanindak balaili ma i sipaneang holiholi. Raja ni hulahula, tongka ma hami na mangtois baenon nami maradaphon hamu hulahula nami. Alai molo tung pe na mangholit hami, marhite tangiangmu tu joloan ni ari on, lobi sian i baenon nami na laho pasangaphon hamuna hulahula nami marhite tutu do sipanganon. Di sise ni raja i marhite sipanganon naung taparhasagat i, hata ni natuatua inna, asa napuran tanotano, gatakgatak na inon gabe demban, horas ma hami pamoruonmuna pasahathon, hipas ma hamuna hulahula nami di na manjalo. I ma tutu. Di sise ni raja i sipanganon na so sadia i na taparsaulihon, panggabean parhorasan, i ma pinaboana, songon i ma, mauliate ma hulahula. Molo hami ma songon pandok ni na matua, amangboru, asa bagot na marhalto ma na tubu niagatan di robean. Horas ma hami luhut na manganhon, martambatamba ma pasupasu ni Debata di raja ni amangboru nami singkat ni na matua on. Raja ni amangboru, suang songon i ma di nangkin i. Adong do dipasahat hami dengke simudurudur, dengke tio, dengke na mokmok, dengke na ganjang, jala dengke sahat ma hatana. Anggiat ma pintapinta nami tu Amanta na martua Debata, mangudurhon hasangapon, mangudurhon hagabeon ma di hamu saluhutna raja ni amangboru nami. Mangudurhon anak ma i tutu, mangudurhon boru di boru nami nang hela nami. Tumomokna ma hamu manganhon i raja ni amangboru. I ma tutu. Ganjang ma antong barita gabe, ganjang nang barita horas na laho begeon nami sian hamu raja ni amangboru nami. I ma tutu raja ni amangboru. Asa mardalan hamu tu toruan dapotan aek na tio, mardalan hamu tu dolok sai dapotan angka parsaulian. Antong sahat ma pasupasu ni Debata, tumpahan ni Amanta na martua Debata di hamu saluhutna raja ni amangboru nami. Songon hata situatua ma dohonon nami di dengke na hupasahat hami tu hamu raja ni amangboru. Asa titi ma antong na tinopa, golanggolang baen pangarahutna. Otik so sadia dengke simudurudur na hupasahat hami amangboru, Amanta Debata ma di na manggohi di angka pasupasuna. Emma tutu. Baru tangkasan do nang uju Angkola. Nunga tangkas hita maduma raja ni amangboru, umtangkasan ma hita gabe huhut nang mamora. Ima tutu. Raja ni amangboru, na manangkasi ma hami di panggabean parhorasan i, siangkup ni panggabean parhorasan i, na dia ma na laho sitaringotan. Tangkas ma raja ni amangboru nami, di na laho marboaboa. Raja ni hulahula nami, tong do hatahonon nami. Marlas ni roha hami saluhutna hami pargellengonmu di na mardongan tubu nang di angka boru nami. Ima tutu. Marhite boras pir, boras siribur-ribur. Hata ni natuatua na mandokkon, asa pirna songon harato pining, tonggi songon harato Toba. Asa pir ma tonggi, pir ma tonggi. Hah? Bahulbahul pansalongan, pir ma tondi nami saluhutna di pargellengonmuna, julujulu ma nang angka pansamotan. Ima tutu amangboru. Songon i ma tutu dengke sahat naung pinasahatmuna i, marlas ni roha hami saluhutna. Dengke simudurudur ma i dengke tio. Anggiat hami saluhutna di pargellengonmuna sada tu dolok tu tabuan mudurudur, jala tio ma tongtong angka mual tu joloan ni on na naeng tahuon nami. Asa sahat ma tong na uli, sahat ma na denggan tumpahon na tabe Debata di hami pargellengonmuna. Asa hata ni natuatua dohonon nami, asa bagot na marhalto ma tong na di agatan di robean. Horas ma hamuna hulahula nami na manjalo, hipas ma hami pargellengonmuna di na manganhon. Ima tutu. Raja ni hulahula, nunga dipaduahali raja i, asa martampuk inna bulung sihupi, margota bulung ni goban. Asa marangkup do tong na uli, mardongan do na denggan, siangkupna songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Asa tangkas inna uju Purba, tangkasan ma tutu uju Angkola, tangkas hita tutu maduma, tangkasan ma hita mamora. Di tangkas ni ulaonta raja ni hulahula di tingki on, boahonon nami ma tu hamuna. Parjolo ma i nangkin na sogot di parnangkok ni mataniari, di naeng ro hami tu bagas ni raja i, i ma di na mamuhai ulaonta. Di naung rap hita martangiang sian bagas ni raja i, rap hita tu bagas joro ni Tuhanta i mamboan anak dohot boru ni huria i, i ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Ima tutu. Sian naposona i. Las i ma diboahon hami raja ni hulahula, saonari ia ianakhon nami, i ma helamuna dohot boru ni raja i, i ma parumaen nami, nunga hot be ripe nasida. Di hal i ma na tahalashon raja nami, mangido hami asa pasupasu hamu nian nion helamuna ianakhon nami, borumuna parumaen nami, anggiat tu joloan ni ari on gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga jala na olo sioloi ni Tuhanta. Alai nang di so sahat dope tu ro raja i di na mamasumasu hagelleng nami, ianakhon nami, helamuna, boru ni raja i parumaen nami. Di tingki-tingki na lewat di naeng ro hami tu bagas ni raja i, di naung masipaoloan hita, sangap hami di pargellengonmuna, dibaen hamuna di bagasmuna. I ma di na marpudun saut hita. Di tingki raja ni hulahula, songon sinamot di boru ni raja i nunga hupasahat hami, jala saonari ma nian pasahaton nami di na hurang gok i, i ma nian siangkupna, i ma sidonganna, songon i ma raja ni hulahula. Gabe ma jala horas raja ni amangboru. Gabe. Hulahulamuna marga Simamora. Olo. Mauliate ma raja ni amangboru. Suang songon i ma boaboa nami tu hita saluhutna Simamora Debata Raja boru bere. Tarlumobi ma di hamu sangap hulahula nami, tulang nami di angka na marliga tutur nang raja huta nami. Ia ulaonta di bagasan sadari on, nunga tangkas be husisa hami raja ni amangboru nami pasahathon somba ni uhum marhite na gok ma nasida tu hami hulahula marga Simamora. Gabe ma jala horas raja ni amangboru, pos ma roham. Aek na tio do hami na riongriong di pinggan pasu, hulahula na burju do hami na girgir pasahathon angka hata pasupasu. Ima tutu. Alai amangboru, andorang so hupasahat hami angka hata pasupasu i marhite di angka tangiang nami, asa tung gok annon pasupasu nami raja ni amangboru, pasahat ma jo di sinamot panggohi na hurang gok i, asa tung tangkas annon pasupasu nami gok hupasahat hami tu ho raja ni amangboru. Gabe ma raja ni hulahula. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, sapinompar ni ompunta Toga na i Pospos, nang songon i di hamuna dongan sahuta nami. Di tingki-tingki na lewat i di dongan tubu nang dongan sahuta, di na borhat hami tu bagas ni raja i, tung pe holan hami ndang dohot hamuna. Saluhutna huontang hami na mardongan tubu hita nang di hamu dongan sahutanami. Nunga dos tahinami di na marpudunsahat hami tu hulahulanta raja i Simamora Debata Raja. Ia sinamot ni boru ni raja i godangna 20 juta rupiah. Jala hatiha i nunga hupasahat hami godangna 19 juta rupiah. Jala di tingki on ma naeng pasahatonnami songon panggogo ni sinamot ni boru ni raja i 1 juta rupiah nai. I ma tu hita na mardongan tubu, boru, bere, ibebere nang di hamuna dongan sahutanami. Tarlumobi ma nang di hamuna hulahulanami, tulangnami. Hulahulanami Lumban Gaol, tulangnami Banjarnahor. Bona tulangnami Banjarnahor, tulang rorobotnami Banjarnahor, bona tulangnami Situmorang, hulahula na martinodohon Silitonga, hulahula na marsitinodohon Lumban Gaol. Raja ni hulahula, tulang na basa. Di tingki na lewat i, hamu do na paborhot hami pargellengonmuna, tung pe so dohot hamuna raja ni hulahula, ala ni tangiangmuna i do ro hami mandapothon tu hulahulanami Simamora Debata Raja, denggan ulaon i martupa di bagasan dame. Jala di tingki i di na marpudunsahat hami, nunga dos rohanami di raja ni hulahulanami, ia sinamot ni beremuna pahompumuna, godangna 20 juta rupiah. Hatiha i nunga hupasahat hami godangna 19 juta rupiah. Dison ma nian pasahatonnami songon panggoki ni na hurang goki 1 juta rupiah nai. I ma boaboanami tu hamuna hulahulanami, tulangtulangnami, mauliate ma. Jadi songon i ma hulahula, on ma songon panggoki ni sinamot ni raja i. Gabe ma, amangboru. Jadi boha, amangboru, di hita? Olo, nunga hubaen hami pengawalna hulahula. La tio, buat ma sada. Buat ma sada, lae. I do, jambarmu do sada i. Jadi andorang so hugabehon ate, amangboru. O amangboru. Gabe, gabe, hula. Asa gaja ni pagajagaja inna duhutduhut do siallanghonna. Hata ni pahatahata, ba jolo husungkun, ba jolo husungkun bolon ate. Olo, hula, hula. O inang, na pas be 1 juta nai. Jadi mauliate ma. Suang songon i ma nang di hamu saluhutna raja ni hulahulanami, tulangnami, nang raja dongan hutanami. Molo tung pe rajanami hulahula, tu hami hasahatanna di partingkian on, naung rap mangadophon ma hita ke rajanami. Gabe ma. Asa hupasahat ma jo ate, amangboru. Olo, raja ni hulahula. Nunga be tajalo sinamot ni borunta na godang i. Adong do hata ni na matua na mandok, onggang do inna manlanga, amporik malliping. Gabe do parsinamot na otik, horas do parsinamot na godang. Antong tapollong ma disi, tapollong ma dison, tarehon ma hajutmi asa hupasahat sinamot on. I ma, anggo on ndang olo turun ni inang ni. Berarti na laho di hau do ro. Iya. Adong hata ni na matua ma dohononku tu ho. Ganjang inna bulung ni tobu, marbanebane naung matua. Sai ganjang umur ma ho amangboru dohot ho namboru. Sai sahat ma ho tu saur matua. Emma tutu. Suang songon i ma nang di hamu raja ni amangborunami na marhahaanggi. Asa tampunak ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamu saluhutna na marhahaanggi, ala tung tangkas do hubereng hami hamu marsibaganding. Emma tutu. Suang songon i ma nang di borunami dohot helanami. Dohononnami ma tubuan laklak ma tubuan singkoru, hatubuan ni anak ma i hatubuan ni boru, tangkas ma antong donganna sahat saur matua. Emma tutu. Jadi amangboru, tu panandaion i nama hita ate. Olo. Sahat hami ma tu hamuna. Penti ma jo satongkin rajanami asa sahat jo. Tutu. Dison haha parhundul, ro do hami mangadophon hamuna. Di tanda ni las ni rohanami naung manjalo sinamot na godang hami sian amangborunami Lumban Batu Marbun margana. Di las ni rohanami amangboru, ro hami mandapothon hamu. Adong dipatupa hami di songon-songon sinamot ni borunami. I ma tandana naung sisada boru hita di borunta on haha parhundul. Molo hami di jolo, hamu ma di pudinami. Molo hamu di jolo, hami ma nang di pudimuna. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami haha parhundul, adong hata ni natuatua na mandok. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang baen pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami laho pasangaphon hamu haha parhundulnami, Amanta Debata ma di na manggohi di angka pasupasuna. Antong raja ni parhundul, asa ro ma hami laho pasahathon sinamot na godang on, las ma rohamuna, sidok boti ma hami. Gabe jala horas, nga rade be hami. Tiop ma, tiop. Mula ninna si Raja Manggule, dapotan sahat tu hamuna sinamot na godang i sian raja ni pargellengon nami marga Lumban Batu. Sahat tong tu hami haha parhundulmuna dohot hami maula i. I ma tutu. Jadi alani tu hamuna anggi parhundul nami. Mulai sian ombas on gabe tamba ma di partuturanta. I ma tutu. Songon soaramuna on, molo di ulaon ni adopan ni raja ni pargellengonta marga Lumban Batu. Molo sipata pun hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo sipata hamu di jolo, hami di pudi. I ma tutur tu hita laho maradophon i ma raja ni pargellengonta marga Lumban Batu. I ma tutu. Jadi alani, di naung togu partuturanta di bagasan partingkian marhitehon i ma bere nami on naung mangalap boru Simamora jala anak pupus nami ma on di tonga-tonga ni marga Lumban Gaol. Jadi las do roha nami dipataripar hamu tu hami sinamot na godang na jinalomuna i. Hami pe las ma roha nami manjalo i. Dohonon nami ma songon nidok ni matua, bagot na marhalto ma i di agatan di robean, agatan na i pinamasuk tu pinggan pasu. Horas ma hami haha parhundulmuna na manjalo, tu gandana ma di hamu na mangalean, Debata ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Jadi alani haha parhundul, asa baen hamu jo partingkian satongkin, asa hudokkon hami jo hata sangkababa, apalagi ma i ma tu anak pupus nami on. Gabe. Ndang pola ganjang dohonon nami, i ma bere hasian. Hot do jabu i margulang-gulang, nang pe ho mangalap boru Simamora. Tong do na marboru ni tulang. Alai boru Simamora on tong do marga boru Lumban Gaol di adopan nami. Jadi alani, asa tangkas annon apala tulangmu Pangintubu on na pasahathon hata sangkababa tu ho na songon hata pasupasu di bagasan ombas on. Asa alani ampara sidoli, ho ma Pangintubu maradophon anak pupusta. Hami nga sahat be tintin marangkup tu hami tulangmuna, laos pasahaton nami ma i ma hata pasupasuna. Pasahat ampara sidolingku ma, apala ho ma amang Pangintubu, baen damang ma saotik. Mauliate ma di anggi parhundul nami. Gabe ma. Nunga denggan jala tangkas ditangihon hami tutu pinatorang ni damang on nangkaning na mangkatai tu hamu anggi parhundul nami. Tung toho do di ulaon halak Batakta i non. Ala nunga dilean hamu deba di hami di sinamot ni borunta i. Las ma roha ni badanta, las roha ni tondinta. I ma tutu. Songon hata ni umpasa ma dohononku, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta ma tutu gabe ala nunga tangkas hita masipaoloan. I ma tutu. I ma tutu, sidohononku ma hata saotik tu ibotongku dohot tu laengku. Dilean Tuhan i do di hita ari na tiur dohot bulan na denggan apala di tingki on. Boi do hita marlas ni roha di na pasahat sulangsulang na gok tu hulahulamuna anggi parhundul nami marga Simamora. Songon na nidok ni situatua, ito dohot lae, ndang piga sirungkas tumandok tu bonana, ndang piga halak na saut sinangkap ni rohana. On pe di laengku dohot ibotongku, nga saut be sinangkap ni rohamuna i dipatulus Tuhanta di ulaonta sadari on. Sai ditambai Tuhan ma di hamuna angka pansarian dohot hahipason. Songon hata ni situatua ma dohononku tu laengku dohot ibotongku. Tio ma inna aek di sumur, ganjang ma inna aek di bondar. Sai siganjang umur ma laengku dohot ibotonami dohot sitorop pinompar. I ma tutu. Jadi tarlumobi ma tu berenami, nang songon i tu borunami. Parjolo ma dohononku tu borunami. Nunga dibege ho inang, nunga marpadan be hami apala di tingki on dohot keluarganta sude na ro sian Dayung. Molo ro ho boru tu bagasnami, boru Lumban Gaol ma ho inang da. Molo tung jumpa pe ho tu marga Lumban Gaol, dokkon bapa, dokkon inong. Asa boi hami marsangap songon hami bapakmuna on. Toho do tutu songon na nidok ni haha parhundulnami. Nasida ma pangintubu, hami ma painundun. Dohot dohononku ma muse tu berengku. Na saleleng on bere jolma na burju do ho. Asi ma roha ni Tuhan i tu joloan ni ari on. Nunga mandapot pamasumasu dongan parsaripeon hamuna sian bagas joro ni Tuhanta i marhitehon naposona i. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on gabe ripe na tarpasupasu ma hamu di adopan ni angka keluarga, di adopan ni saluhut, tarlumobi ma di adopan ni Tuhan i. I ma tutu. Jadi songon hata ni umpasa dohononku tu hamu bere, binuat ma rere, baen panjomoran ni dulang. Sian dia pe berengku mangalap boru, na hot do i boru ni tulang. I ma tutu. Pasahat. Di partingkian on, boru Simamora do di adopan ni Simamora. Alai nunga singkop dipasahat ho adat na gok tu marga Simamora. Hami pe dipasangap hamu do marga Lumban Gaol na songon tulangmuna. Jadi alani i, di adopannami, boru Simamora on boru Lumban Gaol do i. Jadi amang, jomput ma parbue pir tu borunta nang songon i tu anak popusta. Laos horas on ma. Horas, horas, horas. Songon i ma, pasahat hami ma partingkian on tu hamu. Haha parhundulnami. Gabe jala horas. Di hamu pandenami. Naeng manjalang haha parhundulnami ma hami. Gabe. I ma sijalo tintin marangkup di bagasan tingki on. Asa baen ma musik na hombar tusi. Santabi ma amang, amang raja, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna, on dongan dongan sahuta, taro tugas tarutu di anaknami on. Nunga udur be hami dohot parboru, mandapothon hamu tulang di dohori on, na naeng pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna, na di anak ro, ro ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Denggan ni hauduran, baen panjomuran ni rere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni sempe dialap bere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni sempe dialap bere. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna, on dongan dongan sahuta, na ro tu pesta uju di anaknami on. Nunga udur be hami dohot parboru on, mandapothon hamu tulang di dohori on, na naeng pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna, na di anak ro. Bulung na marnampu, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Denggan ni hauduran, baen panjomuran ni rere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni sempe dialap bere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni sempe dialap bere. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna, on dongan dongan sahuta, na ro tu pesta uju di anaknami on. Nunga udur be hami dohot parboru on, mandapothon hamu tulang di dohori on, na naeng pasahathon tintin marangkup on. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma, manang pe anak. Leleng hita mangolu, sai sahat ma, tu panggabean. Horas! Horas ma, horas ma, horas ma. Horas ma. Horas! Halo. Parhiteannami, tangiangnami tu Amanta na martua Debata, marhite ulos na ganjang sitorop rambut. Di hamuna ibotonami dohot laenami, Dungkon na ro hamu tutu mandapothon hami. Di na mangkatai hita taringot di naung marsangkap anakmu tu borunami, anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna. Las i do dalanna di ulaonta di bagasan partingkian on. Ro hami tutu hulahulamuna na laho mangulosi badanmu. Ia na mangulosi tondimuna, Amanta na martua Debata do. Molo tung pe songon on, anggiat ma manyapoti na uli na denggan on tu hamuna, lumobi di tamba ni keluargamuna, i ma di borunami na gabe parumaenmuna. Asa dohonon ma songon hata ni na matua: Andor hadungka inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni lombu. Pengpeng ma saur matua hamuna, ibotongku dohot laengku, paihutihut tu angka pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi pasahat hami ma ulos pansamotan. Baen ma musikna. Ulos pansamotan, ulos na uli sian japarmu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapo, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan marhitehite ulos pansamotan. Anggiat ma iba sibahen jala horas horas, jala pengpeng saur matua hita. Anakmi nunga gabe helangku, borungmi nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan. Tarau ma holong na marsihaholongan, rap pamudur hita tu dolok tu toruan. Ulos pansamotan, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapo, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Horas. Horas. Oke, Mak. Jadi, nah. O Inang Yanti, nangkaning nunga manjalo pasupasu parbagason hamuna na dua sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona i. Di tingki on Inang, ro hami mambahen ulos hela tu hamu na dua. Jadi pangidoanku, sada ma rohamuna na dua da Inang, da Marbun, asa gabe taulas ni roha sipujion keluargamuna. Malo ho Inang mambuat roha ni simatuami da. Gabe boru ma ho di simatuami kan. Ndang adong boru, alai gabe boru ma ho da Inang da. Ho ma boru na siangkangan da Inang da. Malo ma ho Inang mambuat rohana. Molo hurang iantusi ho karejo na i jabu i, sungkun eda i simatuami da Inang. Aha do Inang, songon dia do Inang, uda tong dohonon Inang, Inang da. Songon i di si Marbun, helangku. O, hubereng nian sira na parsik do hamu. Ndang huboto dope. Nian sering do hamu ro tu jabu, anggo pargulomuna nga leleng. Sering ro tu jabu, alai hurang aha dope, alana molo ro tu jabu, o, na ro do hamu Marbun, hita na tulang jumpa ni kan. Jadi mulai on, ndang boi be hamu amang songon i da. Ingkon songon dia mambuat roha ni inang simatua, ingkon malo ma hamu dang i. Nang songon i si Anti, sama-sama malo ma hamu mambuat roha ni simatua da Inang da. Asa gabe hasian ho di simatuami da Inang da. Bani bagasan tingki on, ndang asi dohot holong ni rohana. I ma di ulaonta sadari on, boi tiur ari. Ndang hagogoonta i da ito da. Tau hela da, tong do holong ni roha ni Tuhan i. Jadi dison ito Yanti, ro do bapa tua. Ndang na mate ama ho da ito da. Dison do bapa. Jadi tung pe songon i di haroronami, so tung dia roham nang so dohot bapa uda sian Pahae, nang songon dia roham da ito da. Mungkin na sai adong ma halangan-halangan na denggan ma i. Jadi adong do songon hata ni natuatua ma na mandokkon, abang ma inna siburuk, songgop ma tu rami. Molo sada hamu na muruk, sada ma sibuat dami. Sahat-sahat ni solup ma inna sahat tu bontean. Nunga sahat sadari on ulaonta denggan di toru ni ari on. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Iya, gabe, Amang, gabe. Sadari on ma ho, ale inang, diudur ho angka torop i, manjalo pamasumasuon i sian pandita di gareja i. Dolok di tangan ni namboruku, pasahat ma sude tu Tuhan. Ai do pangaduaduon i di sude parngoluon i. Jalo ma inang nang helangku, ulos hela. Ditumpahi Debata ma ho inang, rap dohot helangki. Ulos holong pe godang dohot sian na torop i. Dok mauliate, dok mauliate tu sasude na torop i. Burju ma ho inang, burju ho helangku, marsimatua i. Amang, on ma mandar helamuna. Pake hamu ma on, molo adong ulaon di Simamora dohot di si Lumban Gaol nangkin, Lumban Gaol. Songon didok ni natuatua, unang huboan hamu tu parhusip damang da. Molo adong ulaon di keluarga bagian hulahula, parlopeshon hamu ma on. Songon nangkin sijalo hepeng i kan, dilopeshon do kan, songon i ma on pakeonmu marsogot damang da. Musik. Pinasahat ni Tuhan i, so boi sirangkon i, pos ma roha inang boru di donganku gabe saurmatua. Iya, horas. Hamu jo tuson, ate. Asa tolu hali manjalo ma annon, ate.